Bonjour et bienvenue sur la chaîne Dessin et Origami. Aujourd'hui, nous allons faire cet avion qui vole très bien et qui a un nez carré. Prenez une feuille, puis pliez-la en deux. Dépliez et rabattez l'angle jusqu'à ce que ça touche la ligne. Faites la même chose de l'autre côté. Repliez par-dessus. Et faites ceci des deux côtés. Pliez le bout jusqu'à l'angle. Puis retournez. Rabattez encore une fois l'angle jusqu'au trait. Pareil de l'autre côté. Retournez une deuxième fois et rabattez le nez. Pliez un tout petit peu le nez pour que ça forme une forme carrée. Pliez en deux. Puis rabattez l'aile pour faire l'aile. Faites ceci des deux côtés. Faites les petits ailerons. En pliant des deux côtés. Faites un petit réacteur en appuyant un peu avec votre doigt jusqu'à ce que ça forme un triangle. Comme ceci. Et voilà, vous avez votre avion. N'oubliez pas de liker cette vidéo si vous l'avez aimée et de vous abonner à ma chaîne.